«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Флаг. Флаг. Российский флаг. Рәсәй флагы. Российский флаг. Рәсәй флагы. В Туймазинском районе торжественно открыли остановку из профнастила в цветах российского флага. Туймазы районында Рәсәй флагы төҫтәре менән профнастилдан эшләнгән автобус туҡталышын байрамса асҡандар. В Туймазинском районе торжественно открыли остановку из профнастила в цветах российского флага. Туймазы районында Рәсәй флагы төҫтәре менән профнастилдан эшләнгән автобус туҡталышын байрамса асҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».